Pakai, na ngailutna nei chansah uvin. Na chapa Jesu thisan in ka chonsetna jouseu nei ngaidam peh a, na ngaidamna ka chan jeh uva, nangma vahchoi la sah a, lamkhom thei a, nei puikhom jal in, ka kipah uvin na min theng ka thangvah un ahi. Chonsetna khat lei lei nei jong leu vang, na kom lhung jou lou ding ka hiuvin. Abona nei ngaidam jeh a bou na cha ka hiuvin. Hallelujah. Na min theng ka thangvah un ahi. Hiche ngaidamna kicheh tah a helou lai hon, tuni lah a phat na ka het uva, ana hesah ho jong Pakai, suhthah kit, semthah kit na ka um uva. Nangma lunglhaina a, achaichan a na Lhagao Theng a nei vop ding uvin, ei ngailu a huhhingpu Pakai Jesu Christa min in ka hung taovin ahi. Amen. Hebrews bung 4 chang 12 na a, ajeh chu Pathen thu hi hing jing le natong hat jing ahi. Chule hemtup chemjam jouse sanga jong hemjo ahi. Hinna lhagao gu kisutona le lhin ichengse chu sukhen thei hel a sun thei ahi. Chule lunggel le lungthim ngaito hetoh pai jen jing thei ahi. Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh hen lang. Amen. Thutah chun nalhadoh ding ahi. Thutah chu Pathen thu ahin, hiche Pathen thu hi hing jing, natong hat jing ahin. Tunia nang le kei chonsetna jouse ei ngaidamna athua kona ichan tah jeh uvin, Pathen avelin thangvah in um hen. Amen. Hiche Pathen thu bouvin mi akhel jou ahi. Nu le pan eikhel jou ding hile sona insunga eikhel diu ahi. Oja hon eisempha jou le school a eisemphat diu ahi. Testimony a kisemphat thei le tamtah ingailha tauve. Hijongle hicheho hin ajo lou, Pathen thu bou hi eikhel thei, ihinkho semthah thei ahi jal in, hiche Pathen thu hing jing, natong hat jingin, ichonsetna jouseu ngaidamna ijah jeh un jong Pathen avelin thangvah in um hen. Amen. Nang le kei lunggel pa hi Pathen thu toh akitoh lou ahile, Pathen lunggel, Pathen deibang pa chu ijui u angaiyin ahi. Isai 55 chang 8 na a, ijeh inem itile, keima lunggel ho chu nangho lunggel ahipon, nangho lampi ho chu keima lampi ahipoi, tin Pakaiyin aseiye. Ajeh chu leiset sanga van asan joh bangin, keima lampi ho chu nangho lam ho sangin asang jo. Nang le kei lunggel toh Pathen lunggel hi leiset le van akikheh banga kikheh, kibang louva ahi. Hichea chu ken aphai, ahoiye kati jing laiya jong Pathen lunggel toh akitoh louva, hiche Pathen thun eihilna pa chu ahilouva ahile, kei lunggel, kei deidan pa chu kadalhah a, Pathen lunggel pa joh chu keima kakisan ding chu keima kin ahi. Hia chun nangin nalunggel, keiman kalunggel, pengthah leng hitobanga kaum ding ahi. Tahsan cha khat kahile hitobanga um ding kahi tia tamtah lunggel inei ho chu Bible toh akitoh talou ahile, hiche ho jouse chu lahdoh ding, dalhah ding, Bible toh kitoh joh a chu eima kingap ding ahi. I lunggel u hi Pathen lunggel banga i khel ding u. Pathen dei bang i gel ding u, i ngaito ding u ahi. Thuchihbu 14 chang 12 na a. Mihing khat in lampi khat chu lamdih bangin akimun, ahivangin hiche lampi chu atopna thina ahi. Mihem khat din lampi khat chu adih banga kimu. Hiche hi adih pen ahi. Hiche tailou hi lamdang aumpoi. Kajotna hi adih nai tia nang nakigel lhah nunga jong, hiche lampi chu atopna thina um thei nalai. Adih mong mong e tia kagel nunga jong, hiche chu adih lou, atopna, achaina chu thina um thei nalai. Hiche a chu athah athah a, i lunggel u hi Pathen lunggel bang hina am? I lunggel pau hi Bible toh kitohna am? I ngaito kit diu ahi. Pathen lunggel iti i het diu ham? Pakai lekhabu a konin hol uvin lang, chule sim tem uvin. Hiche ho hi khatcha jong mangthah louva um cheh ding, khatcha beh hi akiloipi bei a umlou ding ahi. Ijeh inem itile Pakai kamsunga thusei aseipeh tan, chule alhagao vin amaho chu akhom khom soh tai. Pathen lunggel iti het diu ham itile Pakai lekhabu a konin. Hiche Pathen lekhabu theng hi isim uva ahile Pathen lunggel, Pathen dei bang pa chu hiche a hi aboncha a um soh kei a ahi. Tia chu nang le kei in Pathen lunggel, Pathen dei bang ihetdoh theina dingin Bible sim tam ding. Ahe thusei ngailhah tam ding ahi. Pengthah lou Pathen donbutna Bible a kimu ho. Matthew 22 chang 10. Chutichun asohte chu apotnun lampi dunga acheuvin amuchan u, mipha mise apuikhom un, ahile golvahna indan chu jin adimset tan ahi. Chuin lengpan hin hove len ahung in ahile, moupuina von kivon lou mi khat amudoh tan ahi. Aman, kajol, moupuina von a kivon louva, hikoma iti nahung lut ham? Tin adongin ahile, amapa seiding helouvin aumtan ahi. Chuphatnin lengpan asottol le ho jah a, akhut akeng kanun lang, polam muthim lah a paidoh tauvin, hikoma chu kah le hagil um ding ahi. Golvahna indan sunga um hijongle moupuina von a kivon lou khat mi aumin ahi. Juda Israel mi dan a chu kichenna kin gon aum phat phat le ajao jouse in hiche moupuina von chu kilah a kivon teitei ngai a. Hiche ho lah a moupuina von a kivon lou mi khat amudoh in, jo, tia adoh. Hichun ipi avetsah ham? Christian hinkho dinga ipi igeldoh dingu ham? Tahsan chate jouse ijipau ding chu Jesu Christa ahi. Eiho hi Pathen mou ding, ijipau ding chu Jesu Christa. Eiho hi mou a ipan dingu ahi. Pathen mou, ijipa ding Jesu Christa. Moupuina von a itia chu Pathen in nang le kei eivon ham? Pathen in kachonsetna aboncha in eingaidam tai ti kalunga katahsanna nia chu Pathen in keima eihuhhing ni chu mou von a eivon ni ahi. Hallelujah. Amen. Mou von a ikivon tauvem mo? Jesun kachonsetna jouse eingaidam e tia, tunia khut domsang jouse in khatvei gadomsang kit ute. Jesun kachonsetna jouse eingaidam tai ti jouse. Hallelujah. Amen. Ibonchauva ngaidam ichan laitah uva chu Pathen in mou von a eivon ahitai. Hallelujah. Amen. Mou von a kivon lou chu pengthah lou vetsahna. Pengthah te jouse chu mou von a eivon a, Jesu Christa anivei channa vanlaijol a ahung phat le, mou von a kivon tahsan chate jouse, athisa ho akaitho masa a, hing le dam a um ho tahsa akikhelsah a, hai khat sunga, mitphet kah sunga, ibonchauva vanlaijol a ilen tou dingu, Jesu Christa toh kichenna inei dingu ahi. Hallelujah. Amen. Hitobanga kouva umlou ho chu ipi ham asei chu, akhut akeng kan uvin lang, polam muthim lah a paidoh tauvin. Polam muthim chu hoilai tiu tam? Damun meidil. Ameikou asat behseh jeh a vomin tia chu polam muthim kiti ahi. Bible a kona kihilna dihlou tamtah igeldoh thei diu aumin. Galati bung 1 chang 6na a, tu le tu kahseh a Christa mi lungsetna nakou pau va kona thupha chombeh lama nakai jeng u chu kidang kasa lheh jenge. Galati houbung miho koma thupha chombeh, different gospel, Bible a kipana thupha hilou, achombeh khat seiphong le umin, ijat ham huhhingna dihtah neilou ho chu achom langa hitobang tahsan dinga ana puikoi leu ana hi. Corinth houbunga Paul in hiti hin aseiyin, keihon athu kasei lou u, Jesu achomdang khat thu ahung seiya auma, ahilouleh nachan khah ngailou u, lhagao chomdang changa auma, ahilouleh najop khah ngailou u, kipana thupha jo auma, ahileh ama chu angaithem leu chun aphai. Bible Jesu hilou, Jesu achom. Phat masa a, mun chom chom a keima Jesu kahi ti ho chu nahet nalai uvam? Bible Jesu hilou, Jesu chombeh tamtah hung potdoh ta, nang le kei in itahsan ding Bible Jesu bou ahi. Timothy thotkhatna bung 6 chang 3na a thuhil chu Bible toh kitoh louva kihilna jouse hi thuhil chu. Hitobang jong chu houbung adindoh kit laiya jong Bible akisutchai ma a jong ana potdoh ta. Tichu um jinga tua jong, eiho houbung lah igamsung u jong antoh kha jing nalai ahi jeh in, hiche Bible a kihilna pa kal a adih jo leiset a adang ima umlou ahi. Matthew bung 7 chang 21na a, Pakai, Pakai, eiti chan chu vangam a lut ding ahipoi. Koi le vana um ka Pa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. Vana ka Pa lunglam bolpa bou chu lut ding. Pakai, Pakai kiti hi koi ho a dinga kisun ham? Koi ho a dinga kisun ham? Ha? Gangte ho dingin kisun hen lang hile, Lalpa, Lalpa kiti ding. Pakai, Pakai ati chu Thadou nga kisun e. Pakai, Pakai eiti chan chu van gama lut ding ahipoi. Christian a um, houin kai jinga, jingkah nilhah a taona manga Pakai, Pakai ti jouse chu van gama lut lou. Koi hile vana um ka Pa lunglam bolpa bou lut ding ahi, ati. Vana Pa lunglam chu ipi ham? Judaism hon dan sompeh ni hi Pa lunglam bol ahi, atiuvin. Chubana houbung phabep khat in vana Pa lunglam chu Jesu mina baptize bol ahi ti jong aum uvin. Ajat ajat a lunggel neiya tahsan bol tamtah aum e. Hijongle Bible ivet le vana Pa lunglam chu kya hai? Sim ule. Pakai Jesu Christa in vana ka Pa dei chu cha Jesu Christa mu a tahsan a tonsot hinna anei ahi. Hallelujah. Dan sompeh ati poi, baptisma ati poi, Chapa Jesu Christa mu a, Jesu Christa tahsan chu vana Pa lunglam ahi. Avelin Pathen thangvah in um hen. Jesu Christa in ka chonsetna jouse apoh a, thingpel a kikilbeh a, akichai tai atin, abonchan eingaidam tai ti lunga tahsanna chu vana Pa lunglam ahi. Mi pengthah jouse in vana Pa lunglam kibol chai ta. Hallelujah. Tah in Jesu mina thu asei diu ahi. Dammo jong tamtah adamsah diu. Thilha ho jong Pakai Jesu Christa mina adeldoh diu ahi. Bolmo kidang dang ahin bol diu. Hijongle Jesu ahetpeh lou tamtah hung ahi. Jesu mina natong ahivanga Pathen in ahetpeh lou tamtah hung potdoh ding ahi. Veuvin, hichepa hi Myanmar, Kawl langa kona fake pastor, pastor lhem khat hung vahdoh. Kangpokpi jong ahin phah, Churachandpur khopi sunga New Lamka a amatdoh. Moreh a thu kasei a chu, misao ho khat in, vo kachu, ken jong hichepa chu adih ham kati a, dangka 300 kana pe hi chu ke, anti chu. Jesu mina mi ataopeh a, mi tamtah jong damlou ho akoma gache uva hattah Jesu mina na atoh. Thengtah a seiya ama hi Christian jong hilou, Buddhist ho. Christian dan a kisem a, pastor banga hung potdoh a, Jesu mina mun chom chom a taona manga hung vah le, New Lamka a ahin matdoh uva, fake pastor aum ta ahi. Tuni in fake Christian ijat chilai a hi um diu ham? Atahtah um ahile alhem jong um ahi jeh in, nang Christian dihtah nahi lou le, you are a fake Christian. Pastor lhem um ahile, deacon lhem jong um ding ahi. Hiche a chu Christian kahi nati jing lai a, Jesu in na chonsetna aboncha a angaidam na tahsan lou le, ijat vei kilhan jong le chun, nang chu Christian dihtah nahi lou lai. Mi tamtah kamina hung ding, damlou jong adamsah a, thilha jong anodoh ding, hijongle Jesu, nangho koi nahi kahepouve, ati. Meghalaya gam a stigmata kiti Khasi ho pasal khat jong hi thina a pat in thum vei kathoudoh kit tai ati a. Mizoram a ache a, Aizawl khopi a houbung lentah tah thu asei a. Hiche mun theng chunga hung dingdoh a, akhut ahin jah phat le, Jesu Christa thingpel a kikilbehna maha tobang chu, chea hi um a, langa jong, akenga jong. Inkoteu lusei te in, Mizo gam a eiho a dinga Pathen in eisolpeh ahi tia nasatah a, sangtah a ana ven u. Hatah in ahin tong. Stigmata amin ahi. Kidang asa mama uvin. Inkoteu lusei hon sangtah in aveuvin ahin, achaina ahi, ama hi gucha anei. Mi tamtah in bolmo kidang dang abol dung u hijongle, Pakai a kon hilou ho hi chomkhat hi kitahtah gol in hung kilang jongle achaina hi imalou a mohseh a beimang ji ahi. Hitia chu gao thusei tamtah hung ho hi mo tahsan loi chel lou ding. Phatah a Bible toh kitohna um ti hoitah ikhol lou uva ahile, eiho jong phatseh a hi melma Satan in tahsan jat chom Bible toh kitoh louva peikoi dinga hi nasatah a pan ala ahi. John thot khatna bung 1 chang 9na. Eiho chonsetna iphon vang ule, ama chu eiho chonsetna chengse ngaidam ding le Napen a pat a tuni chan geiya nachonsetna hi abona nageldoh, nahetsoh jou diu vang. Ngaidam ithum bou Pathen in eingaidam ding hihen lang hile, chonset ibol kha igeldoh talou, ngaidam ithum lou jeh a, damun iche diu ahi. Tia chu mi tamtah in, nachonsetna jouse taovin lang ngaidam thumin Pathen in nangaidam ding tia huhhingna thudol a mihil jong um kha ahi. Nachonsetna jouse chu ngaidam nathum soh jou ding ham? Ngaidam ithum bou Pathen in eingaidam ding hihen lang hile, hesoh jou jongleu hen ithum soh jou lou diu. Ngaiphauvin. Napen a pat a tuni chan geiya nachonsetna nahet soh jou ding. Jan a nalup ding kona taona naga man a, Pakai, natia, napen a pat a nachonsetna abana ngaidam nathum ding. Nathum chai chai le Jesu minin kataove, natia, Amen, nati chai a, naga lup lha a khu, na imut jeng am? Kimu jeng lou e na. Kihet le le. Bol ding helou mana mobile phone kila da kit. Kive ki. Kimu jeng lou. Tunia aman hitobanga eihou chu kalunghang hi chu ke. Iba eigel a. Mi lah lah hitia chu aman eihou ham aka. Kalunghang ahi. Achai chaina le kimu ta. Tao man louvin imu lih le chun, nalunggel chonset jeh a damun nache nalai ding. Ngaidam ithum bou Pathen in eingaidam ding hihen lang hile, koimacha vangam ilhun lou diu ahi. Ahile hiche hi ipi aseina ham, thahpenna ding, huhhingna dinga taona hilouvin, ipengthah nunga chonsetna leiset a um nalai ihi jeh a, chonse kit kha thei ihi nalai jeh a, huhhing cha mi pengthah te in nitin chonset Pathen koma ngaidam thumna Bible chang joh ahi. Hallelujah. Pengthah jongleng, Jesun kachonsetna abonin eingaidam tai ti jongleng, lunggel chonset kinei teitei a, kibolkhel kit a, chuphat le Pakai nacha kei, tuni in jou kasei e. Pakai nacha kei, tuni in hitobang thil kabol in, lungset tah in neingaidam in ti hi Pathen toh ikikah, ikiloikhomna aphat dinga joh taona ahi. Bible a Cornelius kiti najah khah uvem? Solchahte bung 10 chang 2 na a, Pathen ngaisah tah le a insung mi jouse toh Pathen ging tah ahin, miho thilpeh tamtah pe ji a ahin, Pathen henga jong tao jing ji a ahi. Ama chun kajah uva, a in a vantil adin amu a, ajah a, Joppa a mi sol in lang, Simon amin chom Peter chu gapuisah in. Ama chun nangma le na insung mi jouse huhhinga na umna ding u thu naseipeh ding ahi, tia asei chu, asei umchan chu kajah uva asei e. Cornelius kiti hi mi thudih, Pathen ngaisah, Pathen ging mi, mi genthei ho thilpeh pe ji a, Pathen henga tao jing ahi. Ama hi mi pengthah dinga natahsan uvem, pengthah lou? Pengthah lou. Mi thudih, Pathen ngaisah, Pathen ging mi, mi genthei ho thilpeh pe ji a, Pathen henga tao jing ahi. Hijongle hiche lai tenga hi ama hi pengthahna neilou lai. Joppa khoa mi sol inlang Simon Peter chu gapuisah in. Aman Pathen thu nahil le nang le na insung mi ho huhhinga um ding nahi ti chu. Ana pengthah hihen lang hile, na insung mi ho ati di. Nang le na insung mi ho ati jeh in, Cornelius hi ichan geiya thudih, Pathen ngaisah, Pathen ging mi, genthei ho thilpeh peh a taojin, ahivangin thahpenna neilouvin, Simon Peter in Pathen thu ahil a kona pengthahna ahung changa ahi. Hallelujah. Ethiopia nu kisopa. Chuin ama akipatdoh in achetai. Chuin veuvin, Ethiopia gama mi khat nu kiso, Ethiopia lengnu Kandaki noiya thunei chungnung tah agou jouse chunga vaihom, Jerusalem a Pathen hou dinga che a ahin. Akile kit lamin kangtalai a akitol puma, themgao Isai lekhabu chu asim ji peh ahi. Chuin Lhagao in Philip jah a, khuche kangtalai khu naiyin lang kiloipin ati. Chuin Philip ahenga alhaiyin ahile, Isaiah themgao lekha chu asim ajan, chuin nasim chu nahet na em ati. Chuin aman, mi khat touvin eihilchen loule, iti kahet thei ding ham ati. Ethiopia nu kisopa hi Africa gama pat a Jerusalem a Pathen hou dinga che. Pathen ngaisah. Gamdang a pat a gamchom a Pathen hou a che. Bible sim jing. Ahou chai kei nunga ahung kile kit lama kangtalai a atou puma jong Isai lekhabu chu pontho tah a asim peh. Hijongle ama hi mi pengthah lou. Nasim chu nahet na em atile, mi koiham khat in eihil loule iti kahet ding ham atin. Philip atou a aseipeh in ahethem in, baptize kala ding ipi eidalum ham atia, tahsan baptize jong ana la ahi. Mihaopa lamkai. Chuin vaipo khat in adongin, houhilpha, tonsot hinkemlou channa dinga ipi kabol ding ham ati. Thupeh chengse, jonbol hih in, tolthat hih in, gucha hih in, thujouvin mi heh hih in, nanu le napa jabol in ti chu nahe nai ati. Chuin aman, hichengse chu kachapan laiya pat a kahin nit peh ahitai. Hiche mihao lamkaipa hi chapan laiya pat a Pathen thupeh nit jinga, chapan laiya pat a Pathen tahsan ahin, ahinna nei jouse joh in lang chaga genthei vaichate koma pe in ati laiyin, abol ngam tapon, ama hi pengthah louva vahmanga ahuhhingna achan kitna Bible a um talou ahi. Adang ho chu pengthah lou ahi jing laiya hilchetna ajah uva, huhhingna achang uvin, mihao lamkaipha hi huhhingna chang louva ana che mang ahi. Hichun ipengthah nau hi Bible toh kitohna am igel diu ahi. Thuchih bu 30 chang 12na a, amaho mitmu a athenga kigel jeng mi jong aumun, ahinla athen lou nauva kona angima aumpouve. Ama theng kisa, dih kisa, Jesu thisana suhtheng lou tamtah um. Eimau cheh ikivet thah kit dingu ahi. John bung 1 chang 12na a, ahivang aman ana sanga, ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina ding thu apetai. Hiche Bible chang pansana hi Crusader, camp speaker tamtah te, Jesu na leng le na huhhingpu dingin kisan in tia eino jiu ahi. Leng le huhhingpu dinga nahnoi kam homa isan jeh a chu kipengthah jing ham? Hamsa ve taka. Ipi ham angaicha chu chang 13na veuvin. Chute ho chu thisan le tahsa phe lunglam le mihem lunglam a kona peng hilouvin, Pathen hin ahi bouve. Pathen hin. Pakai a kona ahi. I huhhingnau chu Pathen a kon ahi ngai. Taona a san thulhuh nasem. Kathi le kathi, kadam le kadam tia altar call kibol a Pakai, nalo lo neilo inte i kilhan pa hi mihem a kon ahi. Tahsa a huhhing ngaichat jeh a kabol thei tia eima le eima Pathen koma kipehlhahna ahin, ei taona i san, thulhuhna i nei pa hi huhhingna hilou ahi. Pathen ngai uvin. Mi tamtah altar call a kibol a, phat dang namu lou maithei sopi, tunin thulhuhna semin tia, anung lam tah toh Pakai chonse kahung e. Tunin ka huhhingpu dingin nang ka insang tai Pakai. Nalo lo neilo in. Tunin nanga dingin kahung pelha, kahung kipelha in, ka lengpa, ka huhhingpu dingin kasang tai tia taona mana huhhingna hi jeng lou e. Itobangin tao jongle chu, nalunga Pathen in nachonsetna abonchan angaidam hi tipa natahsan lou ahile imacha phachom lou ahi. Houbung natoh ho a kona jong huhhingna umlou. Themkhat Pakai kanai thei khah le, Pakai koma kipaman kasan thei khah le tia, houin kaiya, houbunga na kitong ahi, chu jong hi pengthahna hithei louva ahi. An ngol. Kap puma tao. Kei neo lai tenga jong chu nasatah a crusader ho, speaker ho hi Pathen thu tamtah eihil sang uva hi taona eimanpi u chu. Tao, tao. Pathen koma nachonset ngaidam thum tao. Ihung nui jongle nui nui hita, napengthah thei lou ding ti nalai. Ahile achaina chu ikah le kipengthah ding ahi ti lunggel kineina. Tao golna kiva. Pakai. Pakai. Chonse kahi. Loi ho kive kit jia. Pakai. Ikoma koi ham khat ahung kah le. Pakai. Chonse kahi a, Pakai ngai. Pakai, chonse kahi. Achai chaina le mitlhi hung so. Kipa ma, kakap thei tai. Lhagao Theng natoh ham? Pathen a kon ham ti chu. Thah peng kitna idei behseh jeh ei le ei kihambolna. Kakah a kalhi asoh khah le, huhhingna kachan khah le ta ei le ei, eima le eima kihambolna. Hiche ho hin huhhingna alhut lou ding ahi. Pathen hinte bou vangam lhung ding ahi. Kah jeh a pengthah ding, ahilou ahile, ichung jan jeh a pengthah ding kiti ho hi Bible a umlou ahi. Nangma tah chengel in kisil in lang, Sabon tamtah mang jongle chun, nachoh nathemmo nanen chu keima angsunga akilang jinge. Kap koma itao chu, changal a ikisilna, sabon a ikisoplhahna, mihem lunga kona hung pot ahi. Gaothu, thil kidang, pao hetlou tho kiti ho jong hi mangthah thei. Peter thot 1 bung 1 chang 23. Kimmang thei chi, corruptible seed kiti chu ipi ham? Kaka jong chu, kaka akichai le, kimmang ta chu la na. Kamang jong chu, kahung khah lo le, kichai ro ko, kimmang thei a. Hitia chu, mihem deina, tahsa, mihem lunglama kondoh chu, kaka le kapenthah ding ham tia, kihambol a kana ho. Chu jouse hi kimmang thei. Kimmang thei lou, Pathen thu hing, Bible a kona penthahna chu, tonsot a um jing ding ahi. Hallelujah. Tia chu Bible polama kona thahpenna hi kichat um tah ahi. Itih kuma, koi thuseina a, hoilai Pathen thu naja a kona, Pathen in nachonset angaidam natahsan ham? Jesun nang le kei, ikingapnau, itahsan u hi mang ahilou ding. Speaker pa ahilou ding. Ika ahilou ding. Kimmang thei lou, Pathen thu hing Bible a kona thahpenna inei ngai. Veuvin. Hetna Bible a kingam akhohna chu. Itahsan u hi Bible a kingap ding. Hiche Bible chu adih mong nai ti itahsan phat le, chea kona chu chai feeling, eia kipana, hetna, kingah ngamna ho hung potdoh ahi. Amavang tulai mi tamtah Christian a kisei, Bible a atahsanna ngam louvin, ama hetna, hiche kema chu, katao le nom kasa a, kalhi jong suh ahin, pengthah ahi dingin kakigingcha e, kakitahsan e. Hiche kema chu pungkah ni ni Pathen thu kangai jongle katou chim lou. Nom kasa, kasa in kapengthah hina lou ding ham tia. Ama feeling, hetna kingam ho chu, hahsatna, gentheina, ahung lhun phat na hile, ahuhhingnauva kha dingdet jou louva, suhlinga um ji ahi. Veuvin hiche Bible a tahsan kingam ho hi, itobang hahsatna hung jongle, suhlinga umlou ahi. Itobang gentheina hung jongle, atahsan nauva dettah in ading un, amavang, ama hetna kingam ho. Houin akai a, lhakhat vel kikhom theilou. Bible ahung sim alhahsap le, tun vang, kithi jongle vangam che din kakitahsan poi, ti ho hi. Ama feeling, hetna kingam, Pathen thua kingam lou ho. Ti ho chu, suhlinga um ji ahi. Hitia chu na Christian hinkho chu Bible a kibulphu ding ahi. Hallelujah. Eimau hetna feeling a ikingam lou ding u. Ipengthah nau hi Pathen thua kingam ahi teitei ding ahi. Thuchihbu 28, chang 26 na a. Ama le ama lungthima kisong chu mingol ahi. Koi hile chihna thu a vah le vang huhdoh a um ding ahi. Ama le ama kisong chu mingol ahi. Ama hetna a kingam chu mingol ahi atin, ihetnauva ikingam lou diu ahi. John bung 1 chang 29na hi isimkhom dingu. Asim ding dan ken kahung sim masa ding ahi. Hichun veuvin, ellen chonset pumang Pathen kelngoi nou khu. Vannoi tilou ding, eima cheh in imin kisei soh kei ding. Neh uvam? Kiging uvo. Khat, ni, thum. Hichun veuvin, ellen chonset pumang Pathen kelngoi nou khu. Asei man lou um uve. Hichun veuvin, ellen chonset pumang Pathen kelngoi nou khu. Koi ham kei min sei a chu? Ha? Kadel doh ding ham? Eima min cheh kisei ding, midang min sei phal lou e. Ha? Khat, ni, thum. Hichun veuvin, ellen chonset pumang Pathen kelngoi nou khu. Namin cheh nasei tauva? Namin cheh nasei tauva? Hallelujah. Vohcha 10 picnic a che uve. 10 pig went for picnic. Vohcha 10 chu picnic a che u. Aneh khom don khom abol u nomtah a. Ahung kichai phat uva, alamkai pauvin, in langa ikile kit diu ahin, ikimna uvam kisim ute, ati abona akou khom. Abona ahung khom soh kei uva. Nakim tauvem mo? Enge. Kahin sim ding ahi. Vohcha khat, vohcha ni, vohcha thum, vohcha li, vohcha nga, vohcha gup, vohcha sagi, vohcha get, vohcha ko, ati le, 10 ham kati le khat akim tahi. Khat ikim tahi uve, kihol kit ute, konge, konge, konge. Hung no tau, hung no tau, ati uva. Hung kihol khom kit u. Abonchauva hung soh ta. Nakim tauvem mo? Enge. Asim ding ahi. Vohcha khat, vohcha ni, vohcha thum, vohcha li, vohcha nga, vohcha taruk, vohcha seven, vohcha get, vohcha ko, ati le khat kim deh lou, ipi jeh ham? Ha? Ama le ama kisim kha lou. Ama kisim lou jeh a chu 10 um a ahi vanga ko bou asim doh. Michonsete huhhing dinga Jesu vannoiya hung ahi ti natahsan uvem? Vannoi chonsetna Pathen in alah a, Jesu chunga alhut akoi ti natahsan uvem? Vannoi chonset Jesu napoh a, cross a hung kikoudoh a, akichai, akichai, akichai tai, ati laitah chu, nang chonsetna jong angaidam natahsan am? Nang a tah, angaidam natahsan am? Nang a la ka, nang a la. Kahe hi e, nati le, kavohcha e, tina toh kibang hi. Ama le ama kisim lou. Vannoi chonset apoh mang le kei jong vannoi a um kahi jeh in, kei a jong abona apoh mang ahi ti tahsan ho chu, mi pengthah chonsetna jouse ngaidam changa ahitai. Pathen in hibanga vannoi angailut ahin. Koi hijongle atahsan a mangthah louva, tonsot hinkim lou anei theina dingin achapa changkhat apetan ahi. Hichea hin Pathen in eingailut nau photchenna eimusah un. Chonse ihi laitah uvin Christa eiho khel din athitai. Hallelujah. Ichonphat laitah uva Pathen eilatdoh ahipoi. Vahchoi la isah laitah, houin ikai laitah, labunga ijao laitah, itao laitah, eihuhhing ahipoi, ijon laitah, jou isei laitah, guchat latchat ibol laitah, ijudon laitah, Jesu Christan eingailut jeh a, chonse ihi laitah uva, eiho khel a hung thi ahi. Hallelujah. Jesu Christa mi ngailutna, mi lungsetna hi aloupin ahi. Tua ama thisan jal a themchang ihi tauvin, achungchon a ama vanga Pathen lunghanna a kona huhhinga i um tei diu ahije. Pathen lunghanna a kona huhhinga i um tei diu ahi. Pa ngailutna kol nahet uvem? Kol sangtah a kal ji ho khu nahet uvem? Pa le achapa le achanu. Kol sangtah khom aphun uvin, kol keh, song keh kal a sangtah akal u le amau chu gih behseh in achainan, amau chu khang jou louvin ahung kitang lhauvin, aban aban a, apau achung pen a, anoi a chapa, anoi a chanu, pa, chapa, chanu, ahung kitang lha, ahung kitang lha, achainan, achanu chu achungnung pen a aumin, aban a achapa, anoi a apau aumin. Achanu vin hatah a pan ala a, song keh kah a, thih jum chu asochat theina diu a hatah a pan ala a, aphudet gotna hile, anoi a ho agih jeh in ahatna in aban tapon. Hatah a pan alah vangin ajou tapon, akhao hol ahung chat kit in. Apau anoi pen a aumin avet laiyin, apoh jou lou ahi. Ahet phat in, achunga achapa koma, "Kachapa, nachemcha satdoh in." Aman jong ima lam gel phalou asatdoh le, "Nang toh ikikah a khao hol aguipa chu at tan in." "Papa, papa, ka at lou ding." Achanun jong, "Papa, papa, bol lou ding," tile, achung lama khao hol chet chet ahin ti kit in. Khatvei ahung kitang kit diu a um phat in, apauvin, "Gangin, gangin, ikikah chu na at tan lou ahile, ibonchauva ithi dingu, na at tan uva ahile, kei kathi ding, nang u najan dom dingu, nasochat thei diu ahi. Bol in, bol in, ibonchauva ithi." Lungset um nasah uvem? Pan ichan geiya chate angailu. Chonsetna kona huhhingna ichan theina diuvin, michonse ihi laitah uvin Jesu Christa eiho khelin athitan ahi. Hiche tahsanna chu pengthahna, huhhingna ahi. Leiset galpi ni laiyin, Japan sepai Yokoi kiti khat aumin, ama hi gal a thi ding kha kicha in, Guam, Tuikol Island kiti a apansa in, galsat ding don talouvin leiko akivu a, asunga ama hi kisel ahi. 1945 a gal ahung kichai in, gal ahung kichai in, Aman aloite hon aga kouvin, aumna muna aga sam uvin, Jacob, gal akichai tai, hung potdoh in. Ka potdoh lou ding, nei that got uvin, nei that got uvin, ka pot lou ding ahi, atin. Aga kou kit un, Jacob, gal akichai tai, hung potdoh in, tia pot deh lou. Achaina in, ama ana hil a pang, alamkai pau akou tauvin. Hoilai ham Jacob kiselna, atia, ahungin. Chulai hi adingdoh in, ahung kikouvin. Jacob, atile phat danga o ging toh akibang tapon. Angai phat. Jacob, ati kit le, alamkai pa o hin ahin het phat in, Yes, sir. Hiche hi thupeh ahi, hung potdoh in. Henge, oi apu, atia. Ganga, ganga hung potdoh le, alamkai pa mu, ai! Chuphat na, alamkai pa, Jacob, hilai mun a ipi nabol ham? Gal do, gal sa. Jacob, 1945 kum a gal kichai ta chu o. Ha? Gal kichai. Gal kichai. Anom vale, anom a gal kichai. Nom vale gal kichai tai. Kipah behseh a hung kikou. Iti kum a Jacob in gal akichai ahet nam? 1972, Tolbol ni 24 ni a gal kichai ahet nam? Ngol nasa uvam, ching nasa uvam? Ngol nasa uvam, ching nasa uvam? Jacob sanga ngol jo chulai ahi tamtah. Kum 20 le kum 8 gal kichai helouva, lei kahom a kisel ahi. Chu sanga ngol jo chu koi ho ham itile, AD 30 a Jesu Christa thingpel a athi dingin akikoudoh in, vannoi chonset apoh a, akichai tai ati lai a jong, chonset ngaidamna henailou, tuni chan geiya tahsan lou chu Jacob sanga ngol jo ahi. Tia chu van Pathen chapa kelngoi nou Jesu Christa in ichonset man jouseu apeh chai a, akichai, akichai. Hallelujah. Akichai ihet chu huhhingna ahi. Veuvin, chuhin Jacob in kum 20 le kum 8 gal kichai ahet lou jeh in, kichat tah koma lei kahom noiya aumin, gal kichai ahet in, alhamon louna, alhamonna, akichatna kona zalenna achangin. Thutah chun nalhadoh ding, ihet chet lou tahsan kiti hi kichat umtah ahi dan imudoh jing un ahi. Veuvin, hiche hi Japan a nache uva ahile, Jacob lei kahom a akisel laiya amanchah, aneh kiholna ho jouse tuni chan geiya abona museum a akoi nalai u ahi. Atahtah thil lhung ahi. Hebrews bung 9 chang 12. Kelcha le tonsot geiya lhatdohna kimlou. Kelcha le bongnou thisan hilouva, ama Jesu thisan a lhatdohna tonsot a dinga eibolpeh ahi. Veuvin, Pathen mi ngailutna, Pathen mi lungsetna sunga hi phat chesa tu phat ahung lhung ding abona um soh kei. Ipen uva pat a ithi chan ding uva ihinkho hi Pathen ngailutna sunga um ahi. Chea chu Jesu Christa itahsan niuva hi ichonsetnau boncha a asop ngim. Hichea chu nang le kei a dinga hi tonsot lhatdohna eibolpeh. Pen a pat thi chan gei. Chonsetna aneo alen abona geldoh talou. New York khopia pasal khat in tol athat in, songkul a sottah atangin, kum 3 lang jail a aum nungin, apotdohna ding ahung nai tan, chuphat in ajinu koma chithi athotna, ka chithi, ka lekhathot hi namu a, nei deina lai ahile, in maiya gangpi thingboh lah a chun ankampa eng ribbon, yellow ribbon ana koi in. Hiche yellow ribbon ana koi in lang, kahung phat le kamu le nei dei e, nei ngai e ti kahet ding. Kamu lou le vang kache pai ding, themmo nei chan lou ding ahi tia, angailut tah ajinu lekha chithi athot ahi. Ajinu in amu phat in khat seh seh koi dinga athum lai in, gangpi thingboh chu alen in, tamtah ana koi in, tamtah amu teitei dinga ana koi ahi. Yellow ribbon khat seh seh koi dinga asei laiyin, gangpi thingboh lah mun jousea tamtah ana koi hi ipi jeh ham aka? Ha? Ipi jeh ham? Ha? Angailut, alungset val behseh a. Khat leilei, aning langa ana koi hen lang, lelang in hung sohdoh hen lang mu hile. Adalhah ding ahi ahet jeh a, amitcho ahilou ngal le, amu teitei ding ati a, abah jouse a akoi ahi. Chutobang tah in Pathen in nang le kei eingailut a, khatcha beh jong mangthah dinga eidei lou jeh a, veuvin Pathen kelngoi nou, vannoi chonset pomanga. Vannoi chonset chu Adam a kona leiset kichai chana apen, nukhah pen chan dinga chonsetna Jesun apomanga ahi. Hallelujah. Pathen mi ngailutna in mi jouse hi ahop soh kei ahi. Chea chu Pathen in nang le kei tahsan chate a dinga, hiche Bible a kona hi yellow ribbon tamtah eikoipeh ahi. Nachonsetnau meilhang kitolmang bangin katolmang tai. Nachonsetna jouseu nunglam senan kanei tai. Nachonsetna jouseu kageldoh kit talou ding ahi. Nachonsetnau jouse twikhanglen lithut a kalelut soh ding ahi. Koi hijongle kathu ja, eisolpa tahsan a chun tonsot hinkemlou anei tai. Lungset mana tahsan vanga huhhinga um a nahi tauve. Kel le bong thisan hilouva, ama thisan a lunin, tonsot geiya lhatdohna kemlou anei ahitai. Hallelujah. Pathen in hiche Bible mun jouse a hi huhhinga i um teitei diu adei jeh a, yellow ribbon tamtah eikoipeh ahi. Khut beng ute. Hoilai mun hijongle eingaidamna o, Bible a kisun tahsan chu huhhingna ahi. Pathen ngailutna hi ngailutna chamkim ahi jeh in, huhhingna chamkim eibolpeh. Kum 100 a ding bou in eingailu hen lang hile, kum 100 a dinga bou eilhatdoh ding. I gollhang, i nungah lai uva eingailut hile, i nungah gollhang lai uva dinga eilhatdoh ding. Pathen mi ngailutna hi tonsot ngailutna eingailut jeh a, tonsot lhatdohna eibolpeh ahi. Guitan lou lungsetna, tepi bei, tantih neilou, Pathen mi ngailutna ahi jeh in, nang le kei a dinga hi, camp khat a pat camp kit kah a dinga thahpehna hilou, crusade khat a pat crusade kit kah a dinga huhhingna hilouvin, tonsot lhatdohna ahi. Hallelujah. John thot khatna bung 4 chang 18 na. Ngailut sunga chu kichat umlou ahi. Ahin ngailut chamkim chun kichat chu anodoh ji ahi. Ajeh inem itile kichat chu talent man ding anei ahi. Chule mi akichat a chu ngailutna achamkim lou ahi. Ngailut sunga chu kichat umlou. Ngaipha vo. Ka pengthah tai nati a, nachang a na um a. Kithi le vangam kache tahtah na diham ti a. Kutuk, kutuk ati ahile, alhasam khat um ahi. Jesun kachonsetna jouse angaidam hi ti tahsan te a dinga, hiche damun che ding kichatna chu abona um talou. Anodoh. Hiche chun Pathen in kachonsetna jouse eingaidam hi ti katahsan le hiche chu kei a dinga huhhingna kichat ding ima umlou. Veuvin, hiche Bible chang hi Pathen in, 87 kum a Pathen in eingailutna katahsanna Bible chang ahi. Tahbeh beh a kaseipeh nahiuve. Kathusei ngaiya chule eisolpa tahsan chun Tonsot hinna anei ahi tai a khu eidamsah ahi. Anei ding ahi tile Pakai iti le o. Iti hiding hija ham Pakai tia kangah ngai. Eisolpa tahsan a chun tonsot hinna anei ahi tai, tai ka damna ahi. Thupi tanna gei talouva, thina a kona hinna a kagalkaina. Tonsot a dinga eilhatdohna. Pathen mi ngailutna veuvin. Chonset man thina. Ka chonset man cross a thina Jesun apeh a. Pathen in eihung hol a. Eingailutna receipt chu Bible. Receipt chu Bible. Kei a dinga kahuhhingna receipt chu ipi ham le John bung 5-na chang 24-na a eingaidamna katahsan ahi. Nanga dinga la. Hoilai Bible changa chu Pathen lungsetna nahet chet nam? Ka chonset man jouse peh hita. Ken chonset kanei talou. Chonsetna kona sohcha ta. Hallelujah. Pathen in ka chonsetna abona eingaidam peh. Pathen in eihuhhing ahile huhhingna mangthah theilou ahi. Keiman amaho chu tonsot hinkho lou kapeji. Chutia chu amaho itih chana mangthah lou ding ahiuve. Chujongle koiman kakhutna kona amaho chu eilahpeh lou dingu ahi. Kapa amaho keima eipeh chu ima jouse chunga chungnung pen ahi. Hiche Pa a kona chu koiman lahpeh theilou ding ahi. Hallelujah. Jesun tonsot hinkho lou eipeh le huhhingna mangthah thei talou. Jesu khutna kona detta. Pathen khutna kona koiman eilahpeh thei talou. Simule, ajeh chu Athupi kasa mama in. I Pakaiyu Jesu Christa a um Pathen ngailutna kona thina, hinna, vantil, vaipo, pipu hon jong, i huhhingnau eilang mangpeh theilou ding ahi. Hallelujah. Khatvei, tonsot hinkho lou pengthahna inei le, vana, vantil ten jong huhhingna lamang jou talou ding. Hallelujah. India biometric census, Aadhaar card maimai in huhhingna lamang jou lou ding ahi. Hallelujah. Hallelujah. Athupina. Vana vantil ten jong alamang jou lou diu che. Aadhaar card maimai in suboi jou hi ve taka. Pathen in tonsotna dinga eilhatdoh nunga, India te census maimai in i huhhingna lamang ding o. India cheng hile kisimna jao ding hi chu ke. Mi census jao nom lou le India dalhah ding. Leijang khopi a ichen le, Leijang khopi dan le mol jui ngai. India iche le India te kisimna jao ngai. Tia chu i Pakaiyu Jesu Christa um Pathen ngailutna kona chu vana vantil ten jong huhhingna lamang jou lou dinga. Kapengthah tai, tonsot hinkho lou kanei tai tia. Hichea sensa so maimai kicha vahlele ho chu kainu avat pha amalei e. Alhahsamna khat um ahi. Hicheho chu Pathen toh kijopmatna boi jeh a joh jam ahi. Ipi sei diu ham? Lungsetna apun be na dia ichonset jing diu ham? Chuti naisai ponte. Chonset bol dia tisa eiho, iti chonset bol a ihin diu ham? Iti tantem ahile, dan thu noiya umlouva, lungsetna noiya um ihi jeh uva chu, ichonset jing diu ham? Ichonset jing diu ham? Ichonset jing diu ham? Na chuti kit le na mai kha diu. Abona chonset, eingaidam dia chonset bol dinga Pathen in phalna permit eipeh lou. Huhhing chaten chonset bol lou ding, ibol kha jongle Pakai nei ngaidam in tia gangtah a Pathen koma ngairam ithum diu ahi. Veuvin, chate, seingai chan kipaman, seingai lou chan gimbolna athoh ding ahi. Ngaisah louvin bol lou jenin, chule ama nasosal tengle lhadahnan nei hih helin. Ajeh chu Pakaiyin angailut chu agimbol ji ahi. Chule ama nalah a achapa chengse chu ajep in ahi. Tia chapa nahouva, nahounau tilkhouna chu nanghon nasumil tauvin ahi. Nanghon nathoh u chu nakisungse nau ahi. Pathen in achapate bola nabol u ahi. Ajeh iham itile, apa sungse lou chapa koi ham? Chate jousen athoh cheh sungsena a chu naum lou le, nangho jaocha nahiu ahi. Chate tah hilou nahiuve. Jaochan gou alo ngai am? Ngai phauvin. Akhoi ti. Min huhhingna dihtah anei a ahile, Pathen chu apa ahin, ama Pathen cha ahi. Mi pengthah khat in Pathen in bol lou ding ati abol a, bol ding ati abol lou phat le ajep ding ahi. Huhhing kahitai tia, apengthah nunga anom nom a chonset abol a, Pathen in ama chu ajep lou ahile, chatah hilou, jaocha. Ngai phauvin. Mi khat chu ju adon a. Apengthah jeh a ju ahaisan a. Hapta ni jouva, aloi ho toh avah lele na ju agadon kit khah le, pengthah dihtah ahile, Pathen in aju don jeh a chu asum jong ahung mansah khah thei ahi. Ahilou jongle a-oi jong namai thei ahi. Pathen in itia achate ajep ham? Ngai phauvin. Eiho kijep banga hi kabol khel a male kabil in eiman hen la. Pakai, Pakai, nei ngaidam. Pakai. Ngaidam o. Pakai. Ibil in eikai hen lang, eibol hen lang le, Pathen gin dan jong hi kithem jep ding chu na. Pate leiset a kivoh bangin eivoh poi. Pengthah dihtah a chonset jeh a Pathen in dammona apeh jong mi um ahi. Jat chom chom a eivoh. Chea chu kapengthah tai nati a, Pathen a kona jepna natoh louva, Pathen hilna natoh louva ahile chatah hilou, jaocha. Korinth thot khatna, bung 5 chang 1na a. khat in apa ji, ji anei. Apa ji chu ipi ham? Ha? Anu toh kichen. Wow. Apa ji, ji anei hi mi pengthah dinga natahsan uvam, pengthah lou? Val behseh a pengthah lou. Pengthah val behseh joh ahi. Ngaipha uvin. Mi tamtah lunggel a, apa ji ji anei hi mi pengthah lou dinga ana gel u ahi. Ama hi Corinth houbunga um. Val behseh a, Pathen in tahsa jepna apeh ngai. Apa ji chu apenna nu hilouvin anu thah. Tulai a, ipi ham, achateu nungah gollhang ahi nunga, aji khat ana thi nunga ji thah nei na. Aji thah pen chu chapang in achapa toh kikum, akum kibang thim lhon in ana kigop gop uva ahile. Hiche ama jong lhagao lama ahat jou lou jeh a chu apa ji chu ji a ana nei kha. Hijong ama hi Corinth a houbung mi ahi jeh in tahsan cha. Chidang jat dang a jong um ngailou. Gentile te lah a jong um ngailou. Corinth a Israel, Juda mi tahsan chate lah a ana lhung ahi. Chea chu achunga lhung in ipi ham? Chutia chon mi chu atahsa manna dinga Satan khut a pedoh dingin. Aval behseh tahsan cha khat apa ji a nei kiti chu aval behseh in atahsa chu Satan khut a pedoh uvin ati chu. Satan khut a na pedoh diu ahi ati. Ijeh inem? I Pakai u nikho ni le alhagao huhhinga aum theina dingin. Hallelujah. Pengthah dihtah chu accidentally a mi atha kha a, ajon kha jongle ahuhhingna mang deh lou ding ahi. Hallelujah. Amavang, hitobanga chon chu, atahsa jong chu, hedoh uvin, kithidoh jeng hen, aval behseh jenge. Amavang, tonsot lhatdohna chang ahi jeh in, Pakai nikho ni le, alhagao pa chu, sohcha ding ahi. Hallelujah. Chea chu eiho tahsan chate in, huhhingna ana changte, huhhingna amang thei poi iti pau chu hiche jeh hi ahi. Amavang ngaipha uvin. Gari Imphal a kona Churachandpur jona gari neo kan tol le. Gangte venga seminar bol dinga kahung. Bishnupur kan phah ding kona ka changa ka tol le ka imut hung so. Ka mit aneo na kala hung neo cheh cheh in. Phatah lampi jong ka mu thei talou chu. Chua ka lunga hung um chu ka tol teitei ahile. Lamlhang ka bol ding ham, gari khat, koi ham khat ka bol kha le. Ka kitoh kha ding ahi ti ka het phat na, brake ka mat. Ka kichol a, ka imut sohna chu ka suhbei a, ka kithah pat cheh ahi. Mi pengthah khat in jong gari tol thei chu la na. Huhhing cha, tahsan cha khat jong chu driver a pan thei ahi. Hitobanga gari na tolna a, lampia gangtah chapang khat hung lhailut na, brake na mat jou lou a, na tahlih jongle mi that na hi chu la, hilou o. Hitobanga accident a mi i tha kha jongle, huhhingna dihtah neite chu, i lhagao huhhingna hi mang deh lou. Leiset a um hi jeh a lungman peh ngai ve ta. Akhoh le min jong ei jong ei tha mai thei. Hijongle i lhagao pa hi mangthah lou ding ahi. Hallelujah. Chea chu tonsot na dinga Pathen in ei lhatdoh. John bung 8 chang 11 na. Notinu, Ajon laitah a amatdoh uva Jesu koma ahin pui u ahi. Songa selih ding, amau dan dungjuiya. Hijongle chulaitah chu Jerusalem, Israel gam hi Rome sorkar thaneina noiya um ahi jeh in, amau dan anom nom uva aman theilou. Chea chu Juda lamkai ho lunggel hi ipi ham? Ibola Jesu koma ahin pui khoh khoh u ham? Amauvin atup pen u hi notinu hilouvin, a Jesu mona ding joh ahi chu ahol u hi. Pathen Chapa Jesu in alunggel u ahe. Hiche nu hi ajon laitah a kaman u hi ilo ding ham atiu hi, Jesu mona ding, themmo achanna ding angaito chu. Jesu in dan dungjuiyin songin sem un atiu le, numeinu chu aselih diu. Rome sorkar in ibola amanu chu nathau ham tile, Nazareth a Joseph chapa Jesu in sem un ati jeh a kasei u ahi tia Jesu chu matsah a, songkul jail a koisah ding tiu chu. Khatna. Ani channa a, sem hih un ati ahile, Pathen chapa kahi natia, Juda te dan nahet lou ham tia, a Jesu joh chu songa se ding atup u ahi chu. Alunggel u aphat lou jeh a chu Jesu in, koi hijongle nalah uva chonsetna neilou penpen in sep masa uvin. Juda te, Israel te ho chu akitah nau hi thupi kasa. Chonsetna bei penpen in nasem masa diu ahi tile, khatcha asep ngam umlouvin, asong u apailhauvin, adalhauvin. Hiche hi kamu phat le Pakai Jesu Christa hi thumop thei pen, the best counselor. Hitobanga notinu a dinga huhhingna agonpeh, hiche ga veuvin lang. She's a sinner! An adulteress! She's gonna be punished according to the law! Take her to the law, sir. Stone her! Stone her! Songin sem un. What should we do? This woman has been caught in the act of adultery. Hoiya, ilo. She should be punished according to the law. Achonset laitah a kiman. Dan dungjuiya kitanpeh ngai hi. We want to know your opinion. Nang lunggel ipi ham? Nei seipeh un. He among you who is without sin, let him cast the first stone. Nalah uva chonsetna neilou pen in sep masa hen. Where are your accusers? Nang themmo in chansah ho hoiya um tau ham? Koima um tapoi. Then neither do I condemn you. Keiman jong themmo kahin chan poi. And sin no more. Chen lang tukal chonse kit tahih in. Pakai Jesu Christa kamu phat le thupi kasa mama in. Eiho kihin nang hile, ngaidam ding kihi jongle, nang jong naval behseh. Khatvei beh kikiu tente kati chu. Jesun alunghei tah kha ahet phat na chu na, khut nu lou ahi. Jep jong jep lou ahi. Alung ahei tah ahet phat in, keiman jong themmo kahin chan poi. Chetan tukal chonse kit tahih in. Jesun, keiman jong themmo kahin chan poi ati laitah, hiche notinu hin huhhingna achan ahi. Hallelujah. Hijeh chun apenthah a chu Jesu in achonset kit ding, chonset abol kit kha ding adeipoi, availhahna chu ipi ham? Keiman jong themmo kachan poi, chetan tukal chonse kit tahih in. Abona eingaidam nunga chonset bol kit ding hi Jesun aphal lou ahi. Hijeh chun tuni lah phat in jong, phat chesa ichonsetna jouseu Pathen in Jesu thisan in eingaidam ta a, avel in Pathen thangvah in um hen. Nangho jouse jong tuni lah a pat in cheuvin lang tukal chonse kit tahin tia Jesun notinu availhah bangin, nabonchauva Jesu mina kahin vailhah ahi. Pathen in ibonchauva ding athu phatthei eiboh peh tahen. Taute. Pakai, nalungsetna neichan uvin, kachonsetnau nangaidamna o jakit thei dinga nachate ho nathuah navangbohna kachan jeh uvin, namin theng kathangvah in ahi. Hiche ngaidamna kicheh tah a tahsan a khutdom sang ho abonchauvin Pakai, Lhagao Theng in nangin puiyin lang, aleiset hinkhoa nangin kithopi in lang, agenthei ahahsatna jousea nangin naumpi a, tahsa damna napeh a, Jesu Christa melhoina ahinkhoa ahung kilatdoh theina dinga Lhagaova naumpi jing dingin navangbohna kataopeh un ahi. Nangma ngailutna kachan jeh u namin thangvah toh koma, mabana jong Lhagao Thenga neivop ding uvin, huhhingpu Pakai Jesu Christa minin kataovin ahi. Amen.